Morning teenage yake. Nkhani yathu ikutitengera ku Uganda. Uganda sitipitapitako. Ndiye inu tagwirani chakumwa ticheze. Nkhani yake ndiyokhuza mayi uyu dzina lake K. Amin. K. Ayondra Amin anabadwa mu chaka cha 1940. Ndiye kumene amakhalako anali mwana wa Reverend. Ndi anali anthu oti odziwika kwa ukupasidwa ulemu. Anapeza kuti analolimbikira school andi anali wanzeru wambiri. Anapita ku primary kupita ku secondary ende munthawi imene yoyo ku Uganda president anali Abbott. University inalipo imodzi yokha. Koma K anapita ku university. Ndi anali munthu onena kuti zoyenda eti. Ndi munthawi imene yoyo mu army ya president Abbott munali munthu dzina lake Idi Amin. Idi anali ndi position ya mphamvu kwambiri mu army. Komanso ankadziwana ndi abambo ake a K. A Reverend achi amapasa ulemu kwambiri. Nde amachezerana ndi K uja. Nthawi imene yoyo Idi Amin anali okwatira kale. Koma akupitiriza kucheza ndi K pamene K anali ku university. Anapeza kuti anamufunsira anavomera. Anamuwuza kuti afuna akhale mkazi wake wachiwiri. Nde K anavomera, abambo ake so a Reverend anavomera. Nde mu 1966 K anapanga ukwati ndi Idi Amin. Poyamba mkazi wake woyapa wa Idi Amin samaziwa sanamuze nkomwe, anangomva zitalengezedwa afterwards. Mariam Amin. K anali mkazi wa pamtima wa Idi Amin. Koma ngakhala anali mkazi wa pamtima kuti wankonkwatira kumene anangozindikira wakwatira so mkazi wina pasana nthawi anakwatira mkazi wa number 3. Koma ngakhala anakwatira mkazi wa number 3 K anali akadalibe mkazi wa pamtima. K anamberekera Idi Amin ana 4. Eti pamene sipanatenge nthawi Idi Amin amafuna kumuzenga milandu boma la Obote linkafuna kumuzenga Idi Amin milandu ya corruption. Nde nkhani sanapite ndi ukhoti komwe atangomva Idi Amin pokhala mkulu wa ame anatenga ame ndikupanga ku analanda boma ndikunthamangisa Obote. Obote anapita ku exile nakakhala ku Zambia pamene Idi Amin anasanduka president wa ku Uganda. Idi Amin amachuka nkuvuta aitali samamuopa, adani ake samasekerera. Mbiri yake tizayikamba mu video ina. Iyi ndi nkhani ya K osati Idi Amin. Idi Amin amankondabe K, akakhala koyenda amatenga K. Maulendo ena aliwonse zochitika chanchani mkazi wake wapambali amakonda kukhala K. Chifukwa anali ozindikira kwambiri nakasa analoti waphunzira, analoyankhula bwino wanzeru zake, amamunyadira sort of, amakonda kumamwika forefront mkazi wanga. Koma zinthu zinazasintha. Idi Amin atazakwatira mkazi number 4 dzina lake Madina. Anaoneka ngati wamukondaso kwambiri. Madina uja anayamba kupanga spend nthawi ndi Madina uja. Ndi azikazi ena atatu oyambirira aja zinabowa kwambiri kuti kodi munthu yazingokwatirabe. Mosakhalitsa anakwatira mkazi wa number 5. Ndi azimayi atatu oyambirirawo anakwiya kwambiri kunoti no simungangopitirizabe zimene zizi. Ndi azimayi aja atanyanyala atakwiya anapanga pate paokha. Ede azikazi oyambirira yokhanga ndiyo hauka sort of. Nde Idi Amin atamva napsha mtima kwambiri kuti mukuyenera ndimvera chimene mukupangira zimene zozo ndi chani. Azimayi aja ndanampanga confront kuti kodi kukwatirako muzingokwatirabe zimene zizi mpaka liti. Nde Idi Amin instead anapita pa radio anakalengeza mu 1974 kunena kuti azikazi anga atatu oyambirira ndachita divorce sindikuwafunanso azikazi osamvera kuyambira lero banja latha ndikuwathamangisa onse. Ndi abambo ake a Reverend acha chifukwa kuti nangasi Idi Amin ankapasa ulemu ndikale anakamuchonderera kuti ayi zisatero nkhululukireni. Ndi ananaloke chabwino ndizimusamalabe K. Nde inakhanga kuti kumakhanga kuti banja silinathe koma panalibe ubwino zinthu zinayi zitasokonekera pakati pa awiripo mu 1974 menemo. Divorce ija anayilengeza mu March 1974. Ndi chifukwa cha zimene zozo K uja anakhanga kuti wasamuka kwa kanthawi pamene no amazawuzidwa kuti ayi mukhoza bwereraso kwa amunako. Koma nthawiyo K anali atapeza chibwezi yake anali pathologist, doctor odziwika kwambiri ku Uganda. Ati dzina lake Peter Mukasa. Peter Mukasa nawo anali okwatira anali ndi ana 7. Ndi anayamba chibwezi ndi K. Nde K uja atakhala kuti wabwerera atabwerera kwa amuna ake anazazindikira kuti kunena kuti ali ndi mimba. Koma mimbayo amadziwa kuti inali ya Peter.
ndi mantha kuti munthu yandidziwa chifukwa kuti Idi Amin anali akumukayikira kuti uyu zichito zake enda anali ndi anthu amene anawatuma kuti azimpanga follow aone kuti akutani. Eti kenako pa 13 August kunalengezedwa kuti Dr. Peter Mukasa apezeka kuti wazipha wamwalira wakapezeka ali kumochari wazipha. Anthu onse kudzidzimuka Peter Mukasa azipha Dr. Achabwanji ndalesa amona kuti kalipo komwe katani kachitika. Next day pa 14 August kubwera so report ina kuti K Amini mkazi wa Idi Amin wadani wapezeka nayeso wadani waphedwa. Anthu ufusa ampeza kuti atampeza kubuti kwa galimoto ya Dr. Peter Mukasa. Koma amene ampezera moopsa kwambiri analone kuti wadulidwa ziwalo ndi mutu omwe anamudula kena kusonyeza kuti munthu anabwezera kusokerera anso mutu ukubwezeresa miyendo inali yodulidwa ndi munthu amayesera kukhangata kuibwezeresa kumudula kena kumusokerera kukhangata kumbwerezesa zoopsa kwambiri. Nde anthu samadziwa mpaka lero chifukwa cheni chinachitika sichinedziwika. Pamamveka mbiri yoyamba yonena kuti atazindikira kuti ali ndi mimba anachita mantha kuti Idi Amin akangodziwa amupha ndi ananyamuka ndi dokta wakeyo ananyamuka ndi Dr. Peter Mukasa kugwirizana kuti achotse mimbayo ndi nthawi imeneyo zinali zosaloledwa ku Uganda. Ndipo yesera kuti achotse mimbayo zinakanika nkupezeka kuti watani wafa. Nde a Dr. Peter Mukasa posowa zochita anamuduladula kuti aone kuti mwina akamtayi kuti atani koma ataona kuti zizitheka andigwira basi anadzani atanazipha. Version yoyamba imeneyo. Version yachiwiri ndiyonena kuti Idi Amin ankadziwa kunena kuti K akupanga chibwezi enda amadziwa kuti akupanga chibwezi ndi Peter Mukasa amachitidwa follow ndi secret service ndi kada intelligence kuti amadziwa zonse zomwe amapanga ndi chinali chilango chimenecho choti anamupha nkumuduladula nkumusokereraso ngati punishment chabe kenako nkumudani nkumuphaso doctor. Version ina imeneyo pamene ana ake a Idi Amin including ana a Keyo oti alipo obe mpaka pano amanena kuti zonsezo ndi zabodza. Abambo awo sanaphe mayawo komanso dokotala manenayo sanapange chibwezi ndi mayawo zonsezo nzabodza. Anali anthu achifamba chabe amene anapanga zimenezo. Nde pali ma version atatu onena kuti chilungamo chili somewhere in between. Imeneyo ndi nkhani ya mkazi wake wachiwiri wa Idi Amin, K Amin. Zikomo kwambiri.